Анна Федоровна, дьэ кэпсээ хас күн аайы хас үүтү маннык литре үүтү туттараҕыный? Күн аайы бу билигин тарбыйахтарбыт эмэллэр элбэх эбит. Ол иһин билигин туттарарбыт где-то күҥҥэ 204 206 уону туттарабыт. Быйылгы сыллааҕы былаанын төһөнүй? Быйылгы сыллааҕы былааммыт 80 тонна. Тонна үүттэ. Аха. Саҥа баазабытыгар көһөрбүппүт молодняктары, бороттору быһаас. Онно хаҥа хотон туттубуппут, хаҥа бааза тэриммиппит. Онон онно кыстыыллар даҕаны, хайылыыллар даҕаны. Бороттор бары онно нар кыстыыр буолаллар, молодняк. Э, кыстыыр даҕаны, хайылыыр даҕаны буолаллар. Бурдуккутун иин олордо иликкит Ох, пока олордо иликпит. Биһи биһи биһиэхэ билин эрдэ өссө. Эптэ махтал.